È diventata qua in un quartier Un'altra parte si è scena Un'altra parte si è scena Un'altra parte si è scena Ma come si è scena? Non pare же Ma come si è? Mamma mia Vieni qui Non hai preso se non devi Non hai preso ma? Pascali non hai preso? Non hai preso ma non hai preso? Non hai preso ma non hai preso non hai preso a no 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 non sono armati come faccio come faccio come faccio si scuola con un'altra misura invece che sente si fatte cazzo tuoi mamma mia che vuoi fare questo con l'armato non è più niente di polizia, vieni a casa e tieni il palo, vieni a casa, vieni a casa andai, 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 and vieni qua bucchi si tiene palla ha visto sta là ha visto no ha visto tu hai rotto il cazzo hai capito che mi rotto il cazzo hai capito che mi rotto il cazzo tu hai scassato il cazzo è tutto proprio cazzo va a girarmi a girarmi a girarmi a girarmi a girarmi a mannaccia la miseria mannaccia basta mannaccia la miseria che dolore che dolore potente mannaccia no a basta basca basca che si affinato finalmente se lo ha da nanzio cazzo non c'è la miseria che dolore ma che a voi chissimo la gc è mostata corto turno tuoi vieni qua vieni qua vieni qua davida vieni qua vedi vic everyday post sta fin sta fin l'unint напonso non galor am night can попster quando segnaci subito la pistola e tu levadanału cazzo ora amma pistola bucchi venzie che oh non HS vieni qua vieni qui usiamo che che vieni qua mannaccia miseria mannaccia lui e pallettoni e taccini ammazzati vieni qua davide via via fammi vedere se si cura giù ok aspettate un attimo aspettate aspettate pure tu state ferme non muovere se non si spara state ferme avvicinate avvicinate vc ha rubato la pistola chissà lancimo ma visto bravo ii che quando lavoriamo bene allo adesso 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 tu no tu davide il a cesan beat casino cane beck ammettalo si lo metto perchè se non cane beck ammettalo perchè se non cane beck dici mamma perchè stavo con il suono per non morire poi c'è fiume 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 non ti muovere non ti muovere allora davide salta ferma salta ferma vc calma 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 salta fiume davide fa quanto dice davide guarda mi faccio guarda tc palle in luca davide davide tu è mano e beck gli manci sui scelti più sbagliati salta ferma la sisstar fiume roda sta pure la gang, sta pure la gang rivale, muovete, fai mangiando malamente non basta questa macchina, ecco, è muoce sono una macchina, così non mi sparano oh cazzo, la polizia, la polizia, la polizia, fuggi, fuggi vici, va, ce l'hanno fatto, ce l'hanno fatto guarda qua, sono tutti sporchi allora, vici, guardami, guardami, vici, non puoi capire finalmente vici, vici, finalmente è successo ha deciso a Pasquale e ha deciso pure a Davide, sono morti sono morti, sono morti che le due finalmente ci hanno luato, non facciamo i pizzi che tu non puoi capire finalmente, oh, finalmente sì mamma mia, come se l'hanno scassato i cazzo poi Davide con tutti che hanno qua nei peggio voleva fare tanto il coraggioso, a così, a quello là la fine che si è mortata, che se è la fine che hanno fin fa anche se io a Davide non ci sono stato praticamente mai per queste cose non è una droga hai fatto buono, hai fatto buono a vendere la droga comunque, comunque, vici, quel che è fatto è fatto torniamo al quartiere va, andiamoci via via via, guido io stavolta vai guido tu oh, loco, eccoci qua, tornato ma io, ho voluto vedere qualcosa di sto caro armato uè, Giusei guarda con voi, oh, uè io che è successo, che è il caro armato qua Giusei, Pasquale, è venuto con quella armata e ci voleva accedere a tutte e quattro a me, a te, a Vicenza e a Ciruz Giusei, a Pasquale l'ha deciso e non è tutto non è tutto come è che è successo oggi è deciso pure a Davide sono addio ecco, come cosa la casa togliana marenna mia è vero, guido, ma in tutto questo, Cira, lo so va, cazzo, è speccante va, va, bu guido, adesso questo caro armato quasi quasi ce lo prendiamo noi vorremmo un po' è buono è bello, è bello vabbò, guido, apposta lui ci hanno luato due pesi grandissimi del quartiere Pasquale e Davide bello il suo caro armato comunque però, guido, come ci facciamo l'hanno fatto a piglio il caro armato? un po'